Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lemkit uve. Tuni in James kiti Jacob lekhathot a kon Bible hetbena Bible quiz ana bol kit u hitin, thudoh le donbutna ho jong Bible text puma lhingsetna kahin pe thah ding ahi. Tun quiz chu ana pan kit tau hite. Nalah uva chihna lhasam aum le ipi bol hen kiti ham? Adih chu Pathen henga thum hen ahi. Jacob bung 1 chang 5. Itlou hel le house louva peji Pathen henga thum hen. Chutile kipe ding ahi. Patepna tin chenga nachuh teng uleh ipin gel uvin tia Jacob in asei ham? Adih chu kipanan gel joh uvin ahi. Jacob bung 1 chang 3. Kasopite ho, patepna tin chenga nachuh teng uleh kipanan gel joh uvin. Lung-op kaina nei puma thumna nei chu ipi tobang ahi kiti ham? Adih chu twikhanglen a twi huimut lonle tobang ahi. Jacob bung 1 chang 6. Abraham in Pathen atahsan chu ama dia ipi a kisim hitam? Adih chu themchannan akisim tai. Jacob bung 2 chang 23. Natoh bei a tahsan chu achangseh a ipi ahi kiti ham? Adih chu athisa ahi. Jacob bung 2 chang 17. Hitobang hin natoh beijin tahsan chu achangseh a athisa ahi. Tahsan neijin ipi aneilou le aphachom poi kiti ham? Adih chu natoh aneilou le aphachom poi ahi. Jacob bung 2 chang 14. Kasopite, khattou tahsan neijin kisei hen, natoh lah nei hile ipi phachom em? Koi hile danthu apumpi nitsoh a kigel ahivanga khatseh sukhel a chu ipi chang ahi kiti ham? Adih chu aboncha chunga themmo chang ahi. Jacob bung 2 chang 10. Koi hile danthu apumpi a nitsoh a kigel a, ahivanga khatseh sukhel a chu aboncha chunga themmo chang ahi. Pakai Jesu Christa tahsan miho chun ipi abol lou ding ahi, tia Jacob lekhathot in asei ham? Adih chu lang nei sih nei nabol lou diu ahi. Jacob bung 2 chang 1. Kasopite, loupi tah i Pakaiyu Jesu Christa tahsan mi nahi jeh un lang nei sih nei nabol lou diu ahi. Mihem khat chu lhep patep a iti um ji ham? Adih chu ama ama lunggul in ajol lhah a lhep patep a um ji ahi. Jacob bung 1 chang 14. Ajeh chu hao hi ipi tobang ahi tia Jacob in asei ham? Adih chu hampa banga pulloi ding ahi. Jacob bung 1 chang 10. Mihaovin jong suhnem a um kithang-atpi hen. Ajeh chu hao hi hampa banga pulloi ding ahi. Itih chan geiyin lungdei hat jing un tia Jacob lekhathot in asei ham? Jacob bung 5 chang 7. Sopite, Pakai hung kit kahsen thohhat uvin. Ven, lou bol min ga mandu tah asodoh na dingin leiset chun twilha masa le lha nukhah chu thohhat tah in angah ngah jeng ji e. Diabol chu kidinte piuvin, chutile ipi ti ding ahi kiti ham? Adih chu nakom uva konin jam tante. Jacob bung 4 chang 7. Hijeh chun Pathen koma kipelut un, Diabol chu kidinte piuvin, chutile ama nakom uva konin jam tante. Themchanna ga chu ipi ham? Adih chu chamna ahi. Jacob bung 3 chang 18. Chule themchanna ga chu chambolte dinga chamna kitu ahi. Itobang miho chu ham Pakai a kona ima mu ding kiholdau hen tia kisei ho chu? Adih chu lungtho nei pasal ahi. Jacob bung 1 chang 8. Lungtho nei pasal akiheina lam jousea lungdet lou ho ahi. Jacob ahilouleh James hi koi ham? Adih chu Pathen le Pakai Jesu Christa soh solchah ahi. Jacob bung 1 chang 1. Tunia Jacob lekhathot sunga Bible quiz ibolnau hichan chu ahitai.